Fi di Jack. A fi di Rosie. A heddiw da ni'n mynd i siarad gyda Nain am hanes Llwyngwril. Sut gafodd pentref Llwyngwril ei enw? Wel, dydw i ddim yn siŵr ysdi, Rosie. Ac eto dwi'n credu bod yna lawer o goed yma ar un adeg. A dyna pan bod yn llwyn. A wedyn be di enw rafon y pentre? Gwril. A wedyn dyna sy'n mae o'n llwyn gwril ynde. Neud synwyr. Oes yna unrhyw adeiliadau sydd wedi newid pan oeddech chi'n fach? Wel oes ysdeitha, ti'n mo'n meddwl am y capeli i gychwyn. Ond yna 4 neu 5 o capeli yma yn yr ardal. Ac maen nhw gyd wedi cau. Maen nhw wedi newid, maen nhw wedi neud nhw'n dau yn dydyn. Rei o'n nhw. Ac mae hynny'n drist iawn i weld i feddwl gymaint o bobl yn mynd bod yna achos i godi 5 capel ynde. A'r eglwys wrth gwrs. Mae'r eglwys yn dal i fynd yn dydi. Yndi. Y peth arall da ni wedi golli fe, dim ond un siop sydd gennym ni wan ynde. Pryd oedd gennym ni rhyw 5 neu 6 o siopau yma. Dwi'n cofio 4 siop grosser yma. Sdi'n gwerthu pethau da ni anion bob dydd. Ond oedd pobl ddim yn gallu mynd rhyw lawer nac oedden nhw'n bellach i ffwrdd. Oedd na marchnad oedd na ddim byd felly. A wedyn oedd y siopau yma yn ffynnu, oedden nhw'n gwneud busnes reit da. Ac oedd na siop yn gwerthu fferins. A hufen ia fyd, yn yr ha. A siop papur newydd. Ac yn honno, oedd hi'n gwneud sglodion y fyd ar nos Sadwrn. Ie. A gwerthu papur newydd a sweets, felly. Neis iawn i. Oedd. Sut oedd pobl yn teithio o'r pentref pan roedd sy'n fach? Wel, dim ond efo tren, wsti. Yna'r unig ffordd oedd i fynd i Dywyn ac i Dolgelle fyd. Pryd hynny o ti'n gallu mynd ar y tren i Dolgelle a Bermo wrth gwrs. Da ni dal i allu wneud hynny heddiw yn dydan. Ond oedd yr unig ffordd i deithio oedd chydig iawn o bobl oedd y car. Ac os oedd ti eisiau mynd i weld doctor nhw felly, oedd yna un dyn felly y pentre yn rhedeg car. Ac oedd ti'n gallu mynd efo fo fel taxi, ynddo? Ie. Oedd yna digwyddiadau pwysig yn y pentref? Wel, oedd yna lot o bethau sy'n mynd bod heddiw, sti. Oedd gennym ni carnifal, a pawb yn gwisgo fyny i'w nhw. Ac oedden ni cael cynherddau, ac ar noson cyn y flwyddyn newydd, oedden ni cael be oedden nhw'n galw watch night. Ac o'n i'n cael aros no hwyr noson ni, i weld y flwyddyn newydd yn dod i fewn, ysdi. Ie, a cael fel rhyw gynnerdd a pobl wneud rhyw sketches allu. A steddfod oedden ni'n cael y fyd. Ac oedd honno'n hwyl fawr achos oedd yna wahanol dimau gennym ni tîm i bob capel ac i'r eglwys. A wedyn oedd yna bractisio mlaen llawn doedd. Cael lot o hwyl fan ni. Sut oedd yr ysgol yn wahanol pam oedd ti yno? Wyt ti'n gwybod na yn yr adeilad yma oedd Nain yn mynd i'r ysgol? Na. Ie, wir fan. Ie. Ac oedd y dan pella yma fan hyn, oedd lle oedd y plant bach. A wedyn oedd hon wedi rhannu yn 2 stafell. Wedyn oedd y plant chydig bach hun yn yr ochr yma a terfyn fan hyn. A wedyn oedd yr prifathro efo'r rei hynna. Cyn nhw fynd i Dywyn pen oedden nhw'n 11, ie? Ie. Ac oedden ni heb fod a toiledau i fewn yn yr ysgol, oedden nhw tu allan. Na, oedd ni reit gyntefig ysdi. Oedd. Sut oedd ffermio wedi newid? Ers pryd o'n i fach? Ie. Wel, yn ofnadwy, mae yna gymaint o ffermydd di mynd at ei gilydd rwan. Ond yna lot mwy o ffermydd yn Llwyngwril adeg ynny. Ac oedd gen nhw weision am arweinion y gweithio ar y fferm. Oedd hynny rhoi poblogaeth fwy yn doedd. Ac wrth gwrs da gennym ni ddim, ti'n gwybod, peirianna na'n byd efo cyffylau oedden nhw'n neud pob beth ar y ffarm.
Ac oedd yn had a cyffylau bob amser ac yn mynd â nhw i sioe sir allu i gystadlu sti. Ac oedd i fod efo'r cyffylau, ond mi ddoth yna dractor acw tua 1950 rhywbeth ar ôl y rhyfel ac oedd yna bwyslais ar ei ffermwyr fod yn cynhyrchu mwy a wedyn mi ddoth y tractor ffyrgu bach. Ti'n gwybod beth dwi'n feddwl ffyrgu bach, Jack? Yndw. Ffyrgu bach llwyd ynde. Ac oedd hwnnw wedi dod ar ac oedd na dim yn drifio dda iawn ynde. Ond dyna fo, a mi werthwyd yr cyffylau adag ynni. Dwi'n i'n sut oedd yn gallu gwneud am ynta gymaint o feddwl ohonyn nhw, ond dyna fo. Oedd rhaid newid efo'r oes. A peth arall oedden ni'n neud hefyd ysdi oedd lladd mochyn i lladd 2, dwi'n meddwl siŵr ar un adeg o'r flwyddyn. A wedyn oedd gennym ni isio halltu'r mochyn yny a gwneud ffagots a gwneud pen mochyn ac oedd y bwyd yma'n para am hir i ni ar ôl ei halltu'n doedd. Ac oedden ni'n gwneud menyn ar y ffarm hefyd. A pob i bara. Da chi'n gwybod lle da chi'n cadw'ch Mochyn cwta. mochyn cwta, dyna ti o'n idio nofio beth i enw Rosie. Y mochyn cwta wan de. Wel, oedd fanno lle oedden ni'n lladd mochyn, lle oedden ni'n pobi bara, a lle oedden ni'n berwi dillad gwyn i gael nhw lan. Oedd bob peth yn mynd ymlaen yn y tŷ popdy yna. Oedd, ond rwan, dos e ddim ond y moch cwta yna. A un peth ysdi'n de, Rosie, mae sa ti gymryd ar un adeg, do'n am dŵr yn tŷ gennon ni. Wow. A dwi'n meddwl mae ar ôl i mi gael yn enig eithon nhw bathrwm yn tŷ a rhoi dŵr na. Wedyn, oedd y dŵr yn beth pwysig iawn. Ac wrth gwrs lle oedden nhw'n cael y dŵr? O'r afon. Yr afon Gwril, de. A wedyn, pen i di feddwl bod na gymaint o bethau'n cael ei wneud efo'r dŵr o'r afon, fanno oedd rhan fwyaf o bobl, os nad o gennyn nhw ffynon wrth ymyl y tŷ, fanno oedden nhw'n cael ei dŵr yfed. Ac oedden nhw'n molchyn o fo. Mi roedd na fel ffosydd bach yn dod o'r afon i bob ffarm yn Llwyngwril. A wedyn oedd y dŵr yna'n cael ei ddefnyddio i yfed, i olchi dillad, ac i olchi ni'n unen, a hefyd fel carffosiaeth. Dim yna gymaint o wahaniaeth rwan does i hynny. Ac trydan hefyd. Oedd trydan i Llwyngwril yn gynnar iawn, achos oedd wedi dod i Llanuwchllyn ac oedd na brawd yn Efreth i'r dyn oedd wedi rhaid y trydan yn Llanuwchllyn yn byw yn Llwyngwril, a mi ddaru o wneud tyrbyn i gynhyrchu electric o'r afon y pentref. Mae ti 2 beth yn de, sydd wedi newid yn ofnadwy yn de. Ia. Beth ydy'r peth pwysicaf fysa pawb yn ei gofio? Wel, dwi'n meddwl mae peth pwysig i bawb i gofio di, bod ni wedi symud ymlaen gymaint ers pen o'n i, ers pen gas i'n eni dechrau'r rhyfel. Ac ar ôl y rhyfel ddwytha, oedd pob beth yn cael ei fecanydddio. A da ni wedi symud ymlaen yn ofnadwy heddiw yndo. Dwi'n meddwl bod isio cofio bod Llwyngwril yr adeg yn un hollol wahanol, achos bod yna gymaint o bobl yn byw yma ar heini'n Gymru Cymraeg i gyd, a bod hefyd bod pob peth yn cael ei wneud yn Llwyngwril ei hun ynde, a ddim gorfod mynd o yma i brynu dim byd. Dyna peth bwysicaf sy'n ni'n licio bobl gofio, bod na fyd felly di bod yma.